Non Marli, Ik Marli Atum, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, di Mahasau, Karbi Kedoan, Atum Pan, Nang Litum Pan, Kapatini at Teke Lakuhelo, Ini Arani Ason Tak, Ha Surihini Ra Cricket Homaninkan, Jak Hongpo Tom Kebra Isiarni, Telangana Aphan State Pidyan Penajok, Ilitum Karbi Amuluk atum pulau netum ta state cahang ajar ding piklo autonomous state lanang pibek nangi pupena jok. Teta council atum itum Karbi Anglong autonomous council Assam state government lapen India a government ta tanda claim klede pena jok. Ilitum dak ilitum amunir atum dak cesong lo halak kacesong Arani Rahul Senar Aphan bangke hilepen abob le lapen alang li hilot le alang li Kithi ke ilitum autonomous state hemprek ke long jia pan ka song pen a jok si alang li apran dam le la potsi pini nilitum APHLC pen Kachekimo thulo alang litum ahem ta dam lo lapen non ke hala Kithi vek adim ta dam lo lapen non ke dak alang lipan arang vo ki pip athai ni dum Kachekimo thulo ning karong ta dolo ning ke oi si jasemet ke dolo ning karong ke do bangke alang li ilitum albat ansi alang li apran si pilo la sorni lapen la long kisodon atum ta dolo ke podon atum ta penang andolak non ke la Rahul Senar Aphan Kachekimo patu pusi anong ka pete pusi nilitum la mir arik nilitum dak bilo ini tulang lapen nilitum non melur tak kaipo Masih kan gede. Dak sini tu. Tao này không rồi, nang lihat klaim det non nanti nang một lên một nắng cũng xem sao, oh này video một. alang li akisar bang ta dolo Rahul Senar akisar bang ta daksi il kumlong si dolo kalau vanlan semua nak apa bangke sepi dah. Apa ni kayak camel lo? Sepi lo. Iga sepi lo. Oh, ada pakai. Mereka putar ke tangan dalam lu betul kamu boleh. Martes putar benar nak. Martes.
Pantai nang memang betul. Enggak. Kenapa? Pilih tu ni. Bukan pernah ada. Toh. Nasi dah pun buka. Ya. Nasi dah pun buka. Jangan lah kita. Jangan. Alah bin tu cek tu kadang bila ni. Kata mau kong ini. Dalam penau.